Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee subscribe. Ca lat dee ji̱ wɛni nɛnɛ wa South Sudan, ɛ jɛn wä jɛn can jɛn lɔŋ wi̱i̱ ŋuɔ̱n, nɛy ti jiɛn bäkɛl wi̱i̱ kä kurkä mi luni ɣöö la million 9 wa tëkdiɛn kiɛ kuändiɛn jek kɛnɛ kä UN. Alo, ɛ jɛn na da̱a̱n ɛn kuk kɛn tëkdiɛn jek kɛn. Mi nyuuth nɔ nɛnɛ South Sudan ci ɣöö jɛn ɛ can, South Sudan cɛ can. South Sudan tëëkɛ kuak diaal, tëëkɛ liɛɛr, tëëkɛ gua̱a̱th mi kuɔr kɛ ka̱a̱k thi̱n. Ɛ duundɛ ɣöö kua̱r in kɔn ruac kɛ jɛ kɛn itin kɔn tin jak naath kɛ ɣöö bikɛ cuuc. Ɛ ko̱mɛ tekɛ mali kiɛ tekɛn kɛ mat kamnikiɛn. Ɛ thilɛ ram mi dee cuuc, thilɛ buɔth mi dee ben, ti diaal dee kɛ gɔw. Duundɛ ɣöö kɛ kua̱r ci kɛn liɛɛr kɛn itin kɔn in te rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛ jɛn mi ca jek in tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ report ɛ pay nööŋ kiɛ lɛr pay nööŋ ɛ wa ri̱w nɛɛni diaal ɛ wa cuuc kɛn. Nɛy ti millioni kuändiɛn, million 9 kuändiɛn jek kɛnɛ kä ji̱ UN ɛnɔ. Ɛ jɛn guiɛn mɔ, ti nɛy ti ŋuan tëë kä kɛmni, kä duundɛ ɣöö ci can puɔ̱ny wec. Can no̱o̱ŋ ɛ ŋa, no̱o̱ŋ ɛ kua̱r. Ria̱ŋ tëë thi̱n, liɛɛr tëë thi̱n, gua̱th mi put na tëë thi̱n, ti diaal tëë thi̱n kä South Sudan duundɛ ɣöö kɛn itin kɔn ti ruac kɛ wec tekɛ riɛk ɔ ko kɛn itin kɔn in dee wec dee kɛn a lat kɛ dee kɛn kuän dee kɛn jaat ti wanɔ kɛ dee kɛn liap kɛ dee kɛn woc. Mi ti kɛn kɛ mat kamnikiɛn.